Hai, kita mau buka KFC. Ya guys, diam kamu. Kamu yang ikutan. Jangan. Nanti kita langsung pakai. Mama kata kakak itu kakak nanti bilang, tidak bukan adiknya kakak. Kita mau buka KFC ya. KFC-nya tuh gue ke sana soalnya kayak klinis-klinis gitu. Bakso. Mama sedih. It's the world kind I know we miss you. Pakai kapitnya. Mana kapitnya mana? Kapit. Ini, Oh, satu. enggak kelihatan sana. Enak. Enak, guys. Untung aku bisa ambil. Mau tapi kok. Aku jadi tapi enggak tuh. Mama, ada aku kulit. Itu loh pada dulu. Itu bikin sushi namanya. Aku mau. Karena mau tahu. Tadi mainan ambil kali di susu. Mana yang makanan nih? Makanan nih. Enak dia dia. Itu cuma satu aku. Aduh, potong dulu ya. Hai guys, aku udah selesai makan, aku minum dulu. Oke guys, kali ini lagi menjaga kegabutanku dengan cara. Oke, sudah kegabutanku. Ya ada ini ya. Jadi aku mau isi sama aku. Yang ada bunyi kata baru, ingatnya dia. Terus di sini tempat alat buku. Ada guys, ada kecoa. Coba untuk banget kecoa. Kita coba isi lagi aku sayang karena kau bisikan hatiku, karena aku sayang kamu. Masuk kamar di kamar gelap ya. Satu dua. Oke guys, kita sudah di AC dan yang sangat unyu dan ganteng banget guys. Oke guys, kembali lagi di channel video kedua. Bye bye. Ya, lupa bilang pesan yang awal-awal itu yang ada di atasnya. Wah, ini udah lanjut part 3. Oh, jangan lupa bilang, jangan lupa like, comment, share, dan subscribe. Aku udah pernah mukbang di part 1 itu, coba kalian lihat bawah ada tulisan apa yang ada alias bombing. Ada mukbang KFC, ada VIP, juga sama muka. Lanjut part 3. Mau pakai kacamata. What?